Uppercut pa, yan. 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 Kaliwa, kaliwa. Ah, jab, kaliwa. Jab, kaliwa. Yan. Yan. Seryosohin mo. Sige pa. Bilisan mo. Kailangan mabilis kumilos. Yan. Galaw-galaw yung paa mo. Yan. Kaliwa, kanan. Side to side. Back pedal tawag doon. Suntok sa kaliwa, atras. Suntok sa kanan. Yan. Oh. Pag sinabi kong ano, jab, kaliwa, jab. Ganun. Jab. Jab. Tapos, side to side. Galaw-galaw. Jab, kanan ulit. Jab. Tapos, yan. Left uppercut. Tapos, kanan. Ganun. Uppercut kanan. Jab, kanan. Ganun. Pag sinabi ko jab, jab. Kaliwa, jab. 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 Kaliwa. Kanan, kanan. Kaliwa. Ayusin mo. Urong ka doon, urong ka doon. Uppercut kaliwa. Jab, kaliwa, jab. Kanan, asa may kanan mo? Kaliwa, jab, kaliwa, jab. Kanan. Kaliwa. Kanan. Uppercut kaliwa. Kaliwa ito. Yan. Uppercut kanan. Yan. Jab kaliwa. Kanan. Kaliwa. Kaliwa ulit. Kaliwa. Jab kaliwa. Kanan. Ay kaliwa, kaliwa. Kanan, kanan. Jab. Naman sa'yo tawa parang ano eh. Oh. Kaliwa. Kaliwa, kaliwa. Kanan, kanan. Kaliwa. Kanan. Kaliwa. Kanan. Kaliwa. Oh, puro ka doon, puro ka doon. Puro. Ang linan, ang luwanag na ano. Kaliwa. Kanan. Kaliwa. Wait lang. Uppercut kaliwa. Kaliwa. Ito kaliwa mo eh. Uppercut kaliwa. Sanay ako sa kanan. Kaya sipang ganun. Kaliwa. Kaliwa. Di ako sanay sa kaliwa. Praktisin mo. Practice. Kaliwa. Di ba di ako sanay? Kaliwa. Kanan. Kaliwa. Ayusin mo. Lakasan mo. Kaliwa. Kanan. Kanan. Kanan, kanan. Kanan ulit. Kaliwa. Kanan. Kaliwa. Kanan. Kanan. Kaliwa. Kaliwa nga eh. Kaliwa. Kanan. Kaliwa. Kaliwa.
Ayusin mo. Kamay mo. Kanan, kanan. Kaliwa. Kaliwa. Kanan. Kaliwa. Kaliwa. Kanan. Kaliwa. Kaliwa. Kanan. Teka naman. Kaliwa. Kaliwa. Kanan. Kaliwa. Kanan. Kaliwa. Kanan, kanan. Kaliwa. Kanan. Kaliwa. Kanan. Kaliwa. Ayusin mo. Ano ba? Pag sinabing kanan, kanan. Kaliwa. Praktisin mo yung sipang ano. Ha? Kaliwa. Kaliwa, kaliwa. Kanan. Ha? Kaliwa, kaliwa, kaliwa. Kanan. Kanan ulit. Kanan ulit. Kaliwa. Jab, jab, jab. Jab. Ang dulas. Ayos lang yan. Sige. Ang bigat ng kamay mo na. Ayusin mo. Wala ka doon. Kaliwa, kaliwa. Kaliwa. Kaliwa muna. Hintay mong magkaliwa ako. Sabi ang salitang kaliwa. Hintay mong salita ako ng kanan. O kaliwa. Isa-isa muna. Kaliwa muna. Kaliwa. Kanan. Kaliwa. Kanan. Kaliwa. Ay guys, mahirap magturo pagka umpisa pa lang. Tapos yung tinuturo, turuan din. Tapos ka ron. Tayo. Kaya mo pa yan. Kaliwa. Kaliwa nga eh. Dito, pag dito ang susuntok ng kaliwa ko, pwede rin dito. O kaliwa. Kung ano inatang ko sa'yo, Sige mo ka mo. kung ano inuman ko sa'yo, yun yung gagamit ng suntok. O kaliwa. Kanan. Kaliwa. Kanan. Kaliwa. Kanan. Kaliwa. Kanan. Nakasusuntok na ka. Makakamatay na yung suntok mo. Kaliwa. Kaliwa. Kanan. Kaliwa. Kanan. Kaliwa. Kanan. Sipa. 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 Kaliwa. Kaliwa. Kanan. Kanan. Kaliwa. Kanan. Kaliwa. Kanan. Gan. Jab. Kaliwa. Kanan. Ano ba? Kaliwa. Kanan. Kaliwa. Kanan. Isa-isa muna. So, dalawa eh. Saka na yung sunod-sunod pagka alam mo na yung gagawin mo. Isa-isa muna. Pag sinabi yung kaliwa, kaliwa muna. Kaliwa. Kanan. Kaliwa. Kanan. Kaliwa. Kanan. Kaliwa. Kanan. Kaliwat kanan. Okay yan, pahinga na. Nakapaakalog eh. Ayos na ako katawa-tawa.
Sige lang, sige lang. Sige, sige, sige. Ayoko na. Kawawa ka sa akin. Oo nga eh. Sige na, tayo ka na, tayo. Ayan, ayan. Ayusin mo, ayusin mo ang tok mo. Puro mukha. Ayoko na nga.